Что это такое? Воткакарысь 84 аресъем Анфиса Петрунина Гербере кечсэ вайиз. Шонерзэ вераса, та бинялтэмез кечен шудон нимаське. Гербере вуэмъёс вашкала шудонлы абдразы ик. Кеч та лэсьтэмын тэтчан нарочно пиналъёслы поэт. Зынна ведь та тэтча кужалоз, значит, тэтча. Валам кулэ, тодыны кулэ. А мар солэн пушказ понэмын? А со адӟе. Со бинемын просто озьы, да? Просто тазьы шудон пиналъёслы та. Со вашкала шудон кыӵе ке. Кытысь со? Вашкала, кытысь, пичи дыръям ик тазьы шудон вал. Ижкарысь Кызьпу арамае пырыса ик адӟыны луэ, татын удмуртъёс шулдыръясько. Гербер празднике 10 сюрс котыр адями люкаськиз. 22 ёросъёсысь делегациос вуизы. Таиз Гербер сӥземын на «Удмурт дунне» газетлы 100 ар тырмон юбилеезлы. Газет ас лыдӟисьёссэ данъяз. Арамаысь возь вылын киужъёсын адӟытон-вузкарон, татын ик бадӟымъёслы но покчиослы шулдыръяськонъёс. Четыре, пять, шесть, семь. Ведь Гербер со удмурт гужемлы луэ герб, со удмурт калыкез герӟась Герд. Пумиськом тодмоос сынымы, вераськом удмурт кылынымы, ветломы бусытӥ ено, татын ӝук но удмурт шӧмо. Удмурт шӧмо ӝуклы но праздник азьын ик 300 адямилэсь черод кылдытэмын вал ни. Сӥлен удмурт ӝукез веръян понна калык 2 час но дась вал пӧсь шунды шорын черодын сылыны. Мар, адӟи черодэз, тазьы трос сыло шуса но малпай, тоже утчано. Мон куиньметӥ арын весь татчы ветлӥсько ӝук сиыны. Сӥлы мед карозы пересьёсыз, мед утёзы удмуртлыкмес. Котьку сямен ик Гербер праздникын ӝукез вӧсязы. Шулдыръяськонэ вуэмъёслы тонналэсь ятыр ӝук пӧзьтэмын вал. Ещё сюда вот положим. У нас очень много там. Черод ке вал, мар-о черод? Койкытын черод, со черод понна соиз важной ӧвӧл, тужгес но дуно огазьы люкаськем. Ческыт ӝук пӧзьтӥллям, вӧсяллям, быдэс арлы тазалыкен сиёно мед луоз, тазалыко, шудбуро улон мед вань быдэс дунне калыклы. Котькуд арлы ветлӥськоды-а Гербере татчы? Ветлӥськом, ветлӥськом, туж чебер дӥсяськиськом, туннэ гинэ дӥсяны луэ та дэреммес, туннэ гинэ дӥсяськом. Удмуртъёсты вите на элькун Гербер. Бусы ужъёслы сӥзем паськыт шулдыръяськон туэ радъяськоз 20-тӥ инвожое Кез ёросын. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.